c'était le bruit de sa bottine à travers ce que je rêvais, ou sa tête penchée et fine près de mon front quand j'écrivais. Elle fit ce manège d'ange, 2 beaux étés et 2 hivers. Je disais, cela me dérange, et je ne ferai pas de vers. Elle remuait tout de même, la plume me tombait des doigts. Parfum léger de ce qu'on aime, musique éteinte de sa voix.